Tura mi d-yefka yakk timuɣliwin-ines ɣef liḥala, le constat, ma nezmer ad t-id-nini akka, i yellan di tmurt. A wi yufan, tura, Muḥend, ad ɣ-d-tefkeḍ tamuɣli-k, mačči d tamuɣli-k, d aseqsi, ad d-nini kan ihi, ɣef leḥsab n tmuɣli-k, ifukk usirem di Lezzayer, neɣ akka? Akka a Racid. Akka a Racid, ad teqqim d tamuɣli-inu, ha? Zemreɣ même ad ruḥeɣ alamma nniɣ-ak-d gar tacciwin d akken ssarameɣ d akken ɣelḍeɣ. Xaṭer Lezzayer-agi ur d-tusi ara kan akka. Fehmeḍ? Mačči d lebɣi-nneɣ, mačči d ajhal i nejhel akken ad neǧǧ tamurt n Lezzayer. Ur nezmir ara ad nagi Lezzayer, acku d imezwura-nneɣ i iɛetben fell-as. D nutni i yemmuten fell-as, d nutni i yettwaṭurturin fell-as. Nekkini tettɣiḍ-iyi tmurt-agi, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Mmuten imawlan-iw, ɛetben imawlan-iw, llan wid yemmuten. Nesɛa akk idammen yuzzlen ɣef tmurt-agi. Mais il faut réfléchir aussi. Est-ce que tamurt-agi tura, parce que tɣaḍ-aɣ, ilaq ad teglu yes-neɣ? Voilà, oui, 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 il faut réfléchir. Parce qu'il y a des pièges. Meɛna d Izzayriyen nniḍen i d aɣ-yugin. Tamuɣli-nneɣ i yellan progressiste, tamuɣli-nneɣ i yellan deg ubrid i d-yenǧer Ɛebban Remḍan, deg ubrid usirem n Ɛebban Remḍan i k-yennan amennuɣ-nneɣ yedda deg ubrid umezruy n talsa, yenna-ak dans le sens de l'histoire de l'humanité. Wagi ur t-bɣin ara nutni, ur yeffiɣ ara fell-asen. Nekkni nebɣa ad neddu yiwet talsa, ad nruḥ deg ubrid yettawin ar zdat. Meɛna nutni, abrid-agini ur yeffiɣ ara fell-asen, bɣan d win kan tiɛurrebt tineslemt. Aẓar-nneɣ winna meḍlen-t, rran akal fell-as. Ihi teḍra-yaɣ am ugujil-nni, am ugujil-nni i d-yeɣlin di yir tayemmat. Ass-nni, mi ara tt-yefru di ṛṛay-is, ad yeffeɣ seg uxxam, neqqar-as yerwel seg uxxam. Ur as-neqqar ara srewlen-t seg uxxam. C'est là où la nuance est. Ihi, akken ula d nekkni ur aɣ-fkin ara kra n wudem swayes ara yili kra n ṭṭmeɛ d akken ad tbeddel yid-sen azekka. Ma tella tmuɣli nniḍen yebnan ɣef tilawt, tidet i izemren ad aɣ-d-tefk kra n usirem i iṣeḥḥan, bɣiɣ ad as-sleɣ. C'est que le pire dans tout ça, taswiɛt mačči kan ur tessefraḥ ara, neɣ ur tesɛi ara ṭṭmeɛ, meɛna teɣṣeb mliḥ, ça urge, acku aql-aɣ di tegnit umi neqqar la course contre la montre. Anwa ur nḥuss ara deg-neɣ d akken tamurt taqbaylit attan axir iḍelli wala ass-a? Sima sima ar zdat, abbuh, wwḍent tlawin-nneɣ, qqarent ssalamu ɛlikum. Ad d-yettnulfu wayen ur nesɛi, ad d-yettnulfu wayen ur nelli ara deg-neɣ. Tura lukan meqqar d ayen imeɛnen, d ayen yeṣfan, d ayen zeddigen i d-yennulfan ara yesnernin di ccan-nneɣ, ara yesnernin deg uẓar-nneɣ, ara yesnernin di teqbaylit-nneɣ, ara aɣ-yerren f ubrid iṣeḥḥan i uzekka, i tarwa-nneɣ. Awi-d ukan, d ayagi nettnadi. Mais le problème, d asenger n wayen i nella, ayen i umi neṭṭef taqabact. Mi ara tesleḍ, ur ẓriɣ ara isem-is winna, niɛma lwakil, neɣ amek, et pourtant nesɛa s teqbaylit, neqqar ǧǧiɣ-as Rebbi, neqqar wekkleɣ-as Rebbi. Xas ulamma wekkleɣ-as-agini d taɛrabt, mais au moins wagi nufa-t-id akka. En attendant, ad nṣeggem cwiya timsal. Tanemmirt-ik, a Muḥend. A wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu i yellan deffir n waya yakk? C'est très simple, a Rachid, nwala-t yakk, walan-t yakk medden, la salafisation de la société-nneɣ. Isalafiyen, d widak ay d taqabact, d widak ay d amger, d widak ay la yetthuddun di tmagit-nneɣ, d widak i yeṭṭfen akkagi taqabact i wayen yakk i d aɣ-igan d iqbayliyen, i wakken ad nuɣal d ayen nniḍen. Anda i tettaxed mliḥ seg tiyita, attan wehhan-tt ar wallaɣ, ar wallaɣ n dderya-nneɣ, ar wallaɣ n tarwa-nneɣ, acku ɛnan la pensée kabyle. Amek i nettxemmim, amek i nettwali timsal n ddunit s tmuɣli taqbaylit. Dayen, ma d agla ssawḍen ad ssengwagwin ayen i yellan d winna i d aɣ-yewwin deg wasmi i nella d aɣref, i yellan d aɣref n yiman-is, différent, ur yelli ara, on n'a rien de commun yakk d waɛraben-agi. Ma d agla ssawḍen ad aɣ-kksen ayagi, on cède à toutes les pressions qui sont exercées sur nous pour qu'on devienne ce qu'ils veulent, ayen i bɣan ad t-nuɣal, d acu i d-yeggran, d acu i d-yeqqimen, ma kksen-aɣ tamuɣli-nneɣ amek i nettwali timsal n ddunit, ad d-tuɣal tmuɣli n wiyaḍ, d wagi umi neqqar nnger. Ass-agi, timetti-nneɣ rran-tt gar ifassen n wallaɣen isalafiyen i d-irebba Lqerḍawi d Lɣazali. Yenna-d unaẓur Ferḥat, mxalafent tmura amek i sɣarayent, mxalafent tsura fkant i dderya-nsent. Tid itellin tiwwura i tussna banent, ma d nekkni s ineggura fell-aɣ ttwaɛeksent. Tura, tisura i d aɣ-fkan mačči d tidak yettellin tiwwura, wamek ara nqabel iɣeblan n ddunit i d-nettaf ass-agi, am lexṣaṣ n waman, am yakk iɣeblan i tettmagar talsa ass-agi, am lehlakat ala d-yettnulfun neɣ ayen nniḍen. Fkan-aɣ tisura amek ara nruḥ ar lǧennet. Fkan-aɣ tisura i yettawin, ad kemmlen abrid amek ara temmteḍ. Imedyaten ara d-fkeɣ ukessar-agi d wid yettaken asemmiḍ deg uɛrur, ils donnent froid dans le dos. Acku d abeddel, am akka i t-id-nniɣ, ad as-d-alseɣ, n wayen i d aɣ-igan d aɣref, ala ssengaren, i wakken ad aɣ-rren d ayen nniḍen. Ass-agi, ilaq ad nenṭeq, ilaq ad nenṭeq de la façon la plus forte ɣef useqdec n ddin sɣur udabu amhersan, netta d tnuḍin-is, les islamistes, pour soumettre définitivement la Kabylie, i yellan d nettat kan i d-ufan d axṣim zdat n nnger i d-sseɣlin ɣef tmurt. Ad d-fkeɣ ttbut d akken ayen izerɛen werǧin nelli deg-neɣ, werǧin nelli di tmetti-nneɣ, werǧin nesɛa-t nettxemmim akkagi, neɣ nesɛa-t di leḥsab-nneɣ, ikcem-aɣ-d, ikcem-aɣ-d, ikcem-aɣ-d s ixxamen-nneɣ. Ad d-fkeɣ d acu i d-yenna dɣa Karl Marx ɣef wayagi, yenna-d dakken la religion est l'opium des peuples. Yenna-d dakken ddin d lkif iɣerfan. Dagi ufiɣ yiwet n l'explication, yiwet n tmuɣli n yiwen i d-yefkan, d acu d-yefka isem-is, ur ẓriɣ ara ma d argaz neɣ d tameṭṭut, teɛǧeb-iyi mliḥ, ad tt-id-ɣreɣ. En effet, la promesse faite aux prolétaires d'un monde meilleur dans l'au-delà diffère la révolte ici-bas. Elle est donc une illusion profitable aux classes dominantes, une idée qui conforte leur pouvoir. Yenna-d dakken asirem i yettwafkan i les classes moyennes de la société, ɣef tidak ur nessaweḍ ara i wakken ad assurit lebɣi-nsent dagi di ddunit, asirem i as-tefkan d akken kullec ad t-afen di laxert, ayagi am wakken d ayen ara sen-yerẓen ifadden i wakken ad kkren ad xedmen tanekra swayes ara beddlen adabu ara iḥekmen s lḥeqq, adabu ara yesɛedlen gar yakk imdanen di tmetti, u ara ten-yessiwḍen akkenni ad ddren tudert-nsen am nutni, am iɣerfan nniḍen n ddunit. Ihi, ccɣel am wagi d ayen kan i yellan di leṣlaḥ n udabu d wid f aydeg i teffeɣ tsertit udabu-agi, wid yufan iman-nsen di ddunit-agi. Ihi nutni ar ɣur-sen ur ten-ixuṣṣ wara, ma d agla les couches nniḍen n la société qqaren-asen, kunwi ar temmtem, une fois que temmutem, imir ad tɛicem ddunit. Ma zemreɣ ahat ad d-mmeslayeɣ ɣef kra, la confirmation, ahat ilaq ad yili kra unadi s wudem n tussna. i wakken ad ntekki, pour prouver, pour appuyer imeslayen-agi neqqar. Meɛna, llan kra imedyaten, mi ara nwali imedyaten-agi, ur nezmir ara ad neskiddeb tilin n wayagi. Ad d-fkeɣ amedya amezwaru. Ihi wagi d ayen i d-tewwi yiwet i tilivizyuwat-nneɣ n teqbaylit. Teffeɣ s annar, deg wussan imuras, aqcic yedda akked imawlan-is, yeḥḍer, iɛǧeb-it lḥal, yetturar deg waman. Aneɣmas, le journaliste, yesteqsa aqcic-agi, yenna-yas: "Ay aqcic, ḥemmlen-k imawlan-ik, wwin-k-id, tufiḍ iman-ik, d acu tessarmeḍ i baba-k?" Aqcic d acu i d as-yerra d tiririt? Yenna-yas: "Ssarameɣ-as ad iruḥ ar lǧennet." Tagi d tuttra, d tuttra kan akka, nekk i yecban. Deg wasmi i d-kkreɣ d agrud, werǧin i d-cfiɣ akka sɛiɣ kra uxemmem-agi, neɣ sliɣ yakk di l'entourage-inu deg wayen i d-iḍewren ar walbeɛḍ, d akken yesɛa kra usirem akkin i tudert. Ayagi d ayen i d-innulfan d amaynut di tmetti-nneɣ. C'est que, ay atmaten, a tiyessetmatin, ayen i ilaq ad t-id-nerr deg wallaɣ-nneɣ ass-agi, c'est que talsa, le monde, la yessedduyen ddunit ass-agi, d acu i ttaken i dderya-nsen? Donc, nekkni même, deg uxemmem-nneɣ aqbayli, deg umeyyez-nneɣ amek i nettwali timsal n ddunit, werǧin nesɛa ayagi amek i nettwali, amek i nettxemmim, u amek i teddu ddunit ass-agi. Ttrebbin-d tarwa-nsen ɣef les défis i yurǧan talsa, comment les relever. Ass-agi, c'est la course. Yakk leǧnas n ddunit ass-agi la ttazzalen ar win ara yeṭṭfen tasarut umaḍal. U ṣṣeḥ, tidet anda tella, ass-agi iɣerbazen n ddunit yerkul d wid ala yettnadin amek ara fken tisura, justement, i tarwa-nsen, i wakken azekka-nsen ad yili d win ara sen-yefken lǧehd, ara sen-yefken tussna, tamusni swayes ils vont relever yakk les défis-agi. I nekkni, qu'est-ce qui se passe dans notre société? Mi ara tesɛuḍ adabu, ayen kan i t-iceɣben d amek ara yeqqim deg umkan-nni, ur t-yettaǧǧa ara i wiyaḍ. Ayen i t-iceɣben mačči d lebni n tmetti ad tiǧhid i wakken aɣref ad yidir tudert yelhan. Non, netta ala yesgan aɣref. Ihi, adabu-agi i yeččuren allaɣ n tarwa-nneɣ ala s ddin, ala yesnittam, ala amek ara mmten, amek ara ruḥen ar lǧennet, wagi mačči di leṣlaḥ n uɣref i yella, juste akken ad nelli allen-nneɣ, dderya-nneɣ, ilaq ad nḥader, ilaq ad asen-nemmeslay, ilaq ad ẓren ddunit réellement amek ala teddu. D ayenni i ten-yessawḍen ass-agi, ala ṭṭeqqiren iman-nsen di teflukin, ala ten-itett lḥut di lebḥer. Wamma lukan aɣerbaz-nneɣ yefka-yasen amek, yefka-yasen les moyens, iselleḥ-iten amek ara sɛun asirem di ddunit-nsen, ur ttruḥun ara ad ten-yečč lḥut di lebḥer. Ihi wagi d amedya amenzu, u asteqsi kan i nezmer ad d-nefk ɣef ugrud-agi, amek i yezmer, d acu nezmer ad nerǧu ad t-yesɛu mi ara yimɣur di tudert-is, ɣef uzekka, amek ara yebnu, d acu uxemmem ɣef waydeg ara yebnu ddunit-is, amek ara iqabel timsal n ddunit-is. Imi ar ɣur-s ayen yesɛan lqima, la chose la plus importante dans la vie, d lǧennet. Wagi d amedya amezwaru. Amedya wis sin, ayagi yeḍra-d akkagi en plein public. D argaz yeṭṭef-d asiwel, yettmeslay akked urgaz nniḍen, ttmeslayen ɣef wis tlata, ɣef urgaz wis tlata. Yenna-yas, awah, yenna-yas winna, yenna-yas le projet-ines, ad d-ɛawdeɣ awalen-is, yenna-yas netta l'investissement-ines mačči dagi. Yenna-yas l'investissement-ines, nekk i ɣileɣ dagi deg wabɛaḍ n tmura nniḍen. Yenna-yas c'est dans l'autre monde. Donc, imaginons un peu d acu i d-yeffɣen, wagi d leɛǧeb, wagi d leɛǧeb. On va investir dans l'autre monde. c'est que bnadem ad yeqqim, ad yeɛreḍ ad d-yaf kra n l'explication, ad yeɛreḍ ad d-yaf kra, tagi, c'est une évolution extrême. C'est l'extrême évolution, ur neẓri ara ahat ma yella wacu yugaren ayagi, n timmuhbelt-agi. I neɛreḍ amek ara nesgen dderwa-nneɣ, finalement, on a dépassé la dose prescrite. Nessaweḍ tarwa-nneɣ ala tettxemmim amek ara tinvesti deg uẓekka. C'est une façon, c'est que, isem-is, adabu yettwali amek ara yessgen aɣref, ur d as-d-yettnekkar ara ad yexdem tagrawla akken ad t-yesseɣli, mais c'est que nekkni neǧǧa-t, nruḥ nuzzel encore plus en avant. C'est que amdan yesɛan tamuɣli am tagi di tudert, deg mi ara d-ilal, netta ad yettxemmim, ad d-ilal, ad yettxemmim amek, ad yettxemmim ɣef wasmi ara yemmet. C'est que c'est une personne qui est brûlée, c'est une personne qui est mise hors d'état de nuire, c'est une personne qui n'a plus aucune utilité à la société-ines, i tmurt-ines, puisque son investissement, c'est de l'égoïsme, tamezwarut, ur yettxemmim ara ɣef tmurt-is, yettwali kan amek ara iruḥ netta ar lǧennet. C'est que amdan am wagi, init-iyi-d amek azekka ad s-d-yas kra n ufran gar tudert uẓar-is, gar, voilà, c'est là que dagi i aɣ-d-yettban d akken d nnger n wayen, d nnger uẓar-nneɣ i ten-iqesden, acku mi ara yella tessiwḍeḍ ad tkecmeḍ i umdan deg wallaɣ-is d akken ayen i yesɛan lqima di ddunit mačči d ayen i iḍerrun dagi, d ayen kan yellan akkin i tudert, c'est qu'il va être prêt à tout lâcher. Alors que nutni ala ttnaɣen ṣṣbeḥ meddi ɣef tutlayt-nsen, ɣef ddin, i wakken ad t-id-imposin i la société. U nezmer ad nernu yiwen umedya nniḍen i walan akk medden. Imi acḥal n tudrin ass-a, acḥal n témoignages, acḥal n yemdanen i d-yemmeslayen, ama deg uẓeṭṭa n tmetti nettwali-t, ama anda nniḍen, de façon personnelle, mi ara ttmeslayen akka, ttembaddalen tiktiwin-nsen yemdanen gar-asen, mi ara d-tili temḍelt, mi ara d-tili temḍelt i tudrin-nneɣ ass-agi, acḥal, am akka t-id-nniɣ, i yeḍran, ad msefhamen gar-asen isalafiyen-agi, ad awin lmegget-nni, ad t-awin s tazzla ar uẓekka-ines. Ayagi daɣen d kra ay bɣan ad ttnadin ad t-beddlen di tmetti-nneɣ, werǧin nesɛa-t waya. Wid i yesɛan tamussni-agi ɣef wamek i teddun temsal di l'Arabie di tallit-nni, c'est que imir-nni yeḥma lḥal, u lmegget ma yella ɛeṭṭlen ur t-wwin ara s aẓekka-ines, yezmer ad ifuḥ. Ɣef wayagi i ttazzalen. Alors que nekkni, surtout, ladɣa di tallit-agi-nneɣ, tella acu mi neqqar la réfrigération. I wacu ara truḥeḍ ad tazzleḍ, ad txedmeḍ irkelli ssinima-nni? C'est que imdanen-agi, asma ara tɛeddi temḍelt, umbeɛd axxam n twacult, aqerru n twacult, ad ruḥen ad ten-qablen, ad s-inin d acu txedmem akkagi, anwa tcawrem akken ad txedmem ccɣel am wagi, umbeɛd imir ad uɣalen deg usuter n ssmaḥ. Donc, ay atmaten, akken kan ad nwali d akken widak-agi, mačči par conviction, mačči d laman i yumnen, c'est que widak-agi ttuceggɛen-d juste pour une mission bien précise, akken ad beddlen leɛwayed-nneɣ yiwet, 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 alamma nuɣal d ayen nniḍen. Ihi nekkni d Iqbayliyen, am iɣerfan nniḍen yakk n ddunit, ulac tisebba, neɣ ahat anda i d-yenna Rebbi ilaq ad nbeddel. I tura widak-agi, est-ce que bɣan ad as-xelfen i Rebbi i d aɣ-d-yefkan ar ddunit? Lukan di lbal-is d yiwen weɣref d aɛrab kan, est-ce que yella win isem-is i t-iseyfen i wakken ur d-ixelleq ara irkelli talsa d yiwen weɣref, amedya d aɛraben? Ayagi nezmer ad d-nini fell-as d akken yella wacu i d-aɣ-d-ikecmen ar tmetti-nneɣ. Ikcem-d, akken i s-yenna Lwennas, ikcem-d zzhir idurar-nneɣ. Ikcem-aɣ-d inessis. On doit réagir. On doit pas se taire. Ad d-rnuɣ ɣef tmerǧiwt, les attentes n udabu amhersan akked les islamistes ay yesɛan deffir n useqdec n ddin mgal timetti-nneɣ. Ihi, mačči acku ḥemmlen aɣref aqbayli, imi d as-d-smaren leǧwameɛ n isalafiyen-agi s waṭas ar tudrin. Tafeḍ taddart, ulac deg-s abrid ad tafeḍ ihudd akk neɣ ulac maḍi. Infrastructure sanitaire ad tafeḍ ulac ula d yiwet. Les bibliothèques, acḥal n tudrin neɣ syar dagi ad nwali, rarement, ad nwali atan llin une bibliothèque deg umekkan leflani. Acḥal n tudrin ass-agi, ya Rebbi ad yili 1% ahat ur yettaweḍ ara i tudrin-nneɣ i yesɛan les bibliothèques. Alors que leǧwameɛ ad tafeḍ d taddart tamecṭuḥt, ad tafeḍ tlata, rebɛa, xemsa leǧwameɛ deg-s. Mačči d aḥemmel i aɣ-ḥemmlen ay atmaten, at yessetma, lukan d aɣ-ḥemmlen ad aɣ-d-awin ayen swayes ara ndawi, ad aɣ-xedmen iberdan-nneɣ, ad xedmen les stades i tarwa-nneɣ akken ad développin, ha? Nutni ala ɣ-ttmuddun leǧwameɛ wa deffir wa. Sinon, acuɣer? Ilaq ad d-nini d akken di la fondation-ines, deg wasmi i yettusers, i yettureṣṣa deg useggas n 1774 sɣur Mḥemmed ben Ɛebderreḥman, umi neqqar Buqebrin, ṭṭariqa taṛeḥmanit ur teḥbis ara deg unerni alarmi d lqern wis 20. U ṭṭariqa taṛeḥmanit tella tessaweḍ armi i teṭṭef, tewweḍ armi d Tunes akked tmurt n Merruk. Teṭṭef yakk Tamazɣa. Taṛeḥmanit-agi, ad nini dakken c'est l'adaptation de la religion musulmane à nos valeurs kabyles. Am akkenni imezwura-nneɣ ɛerḍen amek ara d-rren ddin-agi n lislam ad d-yas yemtawa akked azalen-nneɣ, akked wamek i nettwali timsal n ddunit, akked wamek akken ad d-yas yeɛdel akked tudert-nneɣ. Ad d-fkeɣ amedya, Ccix Aḥeddad, netta yerréformi ayen umi neqqar la pratique n zzakat. Zzakat i yellan di tallit-nni, c'était un système égalitaire, hein, am win akkenni, amedya kan akkagi, am win i d-yettarran 10 n litrat n zzit uzemmur i useggas, am win i d-yettarran 100 n litrat n zzit uzemmur i useggas, ttaken yakk kif kif. Or, Ccix Aḥeddad yenna-yas ayagi ur yeɛdil ara, c'est pas équitable. Ihi ad tt-nerr proportionnel. Win i d-yettarran, am akken c'est un pourcentage, 1 ɣef 10, ha? Win i d-yettarran 10 n litrat ad yefk kan 1 n litra, win i d-yettarran 100 n litrat ad yefk 10 n litrat. Tuttra anta-tt? Ma d agella l'idéologie-agi, salafisme-agi i d aɣ-d-wwin d amaynut ar tmetti-nneɣ, yeffeɣ ar tmetti-nneɣ, ma d agella yelha i la société-nneɣ, ayɣer deg useggas n 91, asmi i bda taṭerḍiqet, asmi i bdan ad ttmettaten yergazen, les promoteurs-agi n salafisme i yellan d Lqerḍawi akked Lɣazali, ṭṭfen-asen aɛekkaz. Neqqar d acu i d-yetteffɣen deg iɣmisen di tallit-nni, yecban, nniɣ-as, la ttheggin l'opinion, la ttpréparin l'opinion i wakken ad ten-awin ar leḥbas. Lqerḍawi-agi akked Lɣazali-agi xedmen axeṣṣar di tmetti-nneɣ. Ilaq ad d-nini dakken werǧin i d-nufa seld, uqbel ad aɣ-d-asen widak-agi, iwahabiyen-agi akked isalafiyen-agi d wiyaḍ, d akken yella wasmi ddin yella d kra, yewwi-d kra n uɣbel di tmetti-nneɣ taqbaylit. Jmaɛ liman yefra aɣbel-agi i lebda. Enfin, i lebda, juste alarmi d asmi i d aɣ-d-leḥqen widak-agi. Ad d-nesmekti dakken deg iseggasen, 10 iseggasen iberkanen, iseggasen-nni n rrebrab, ma yella wasmi i nesla xerṣum yiwen deg wid i d-nufa, bon, deg imawlan-nneɣ, yella win yeɣlin, iruḥ yedda yid-sen di tqerract-agi n rrebrab-agi, acku netta yeṭṭef di les valeurs-nni i d-yufa ar imawlan-is. Werǧin yella win yettukellxen. Atan tura ɛeddan 30 iseggasen, ulac ula d yiwen umedya. Yerkulli widak i iruḥen ddan, ɣlin, grarben deg ucruf-agi, d wid i d-irebba, akken i s-yenna Lwennas ad yesgunfu di talwit, d lakul i d as-tt-igan, d wid i d-irebba uɣerbaz-agi amaynut la yesɣarayen salafisme-agi. U ma yella nebɣa ad d-nemmeslay, isem-is, nuɣal-d f ansi ɣ-d-yekka salafisme-agi, nekkni nesɛa ṭṭariqa taṛeḥmanit, Ad nwali iɣerfan nniḍen n ddunit. Walid Racid, ur ẓriɣ ara ma d agla yettban-d à ton niveau. Wagi, je l'ai imprimé, dayen, de toutes les sortes, isem-is les versions de l'islam i yellan deg umaḍal. U ad d-iniɣ dakken il n'a pas été imprimé entièrement, zemreɣ ad d-iniɣ nnefs deg-s ur d-yeddi ara. U yerna, xas yedda-d wayen akkenni i yellan originalement, il n'est pas complet. Ayɣer? Il n'est pas complet acku le wahhabisme ur t-ufiɣ ara deg-s. Le wahhabisme i yellan d afurk ameqqran, dɣa, di yakk di les versions n l'islam i yellan, u daɣenni taṛeḥmanit ulac-itt, ur t-ufiɣ ara deg-s, donc il est incomplet. Donc, am dagi kan, d lɛecṛat, c'est des dizaines de versions de l'islam i yellan. Donc, ma d agla neɛreḍ ad nawi yakk ayen yellan deg umaḍal, ahat ur nettebɛad ara ɣef imeyyaten les versions de l'islam i yellan. Ihi, ur nelli ara d imezwura gar wid i d-yerran ddin-agi n l'islam ar les valeurs-nsen, akken ad d-yas yeɛdel, akken ad d-yas yedda akked amek i tettfunksyuni tmetti d yiman-is. Imedyaten nniḍen, ad nruḥ ad nwali ama di timura nniḍen yakk n ddunit, deg wayen i asen-d-ǧǧan imawlan-nsen, ayɣer nekni ad neǧǧ ayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura-nneɣ, i wakken ad nuɣal akked wayen i d aɣ-d-importin wiyaḍ? Et il faut le dire, on va utiliser les mots, et je l'assume, hein, c'est de l'empoisonnement de notre esprit. Ils veulent nous empoisonner nos esprits. Nella di talwit, wwin-aɣ-d ayen i d iɣ-icewwlen, ayen i yewwin 250 000 n terwiḥin, u ass-agi qudden-tt ɣer uẓar-nneɣ. Ayɣer? Axaṭer, acku ala tamurt taqbaylit i d-yekkren d axṣim i udabu-agi amhersan, u bɣan, ils veulent en venir à bout, ils veulent en finir avec la Kabylie. Et c'est pour ça qu'aujourd'hui on assiste à cette guerre tout azimut, ulac d acu ur ssexdmen ara. Ddin, tugdi, times, laẓ, mačči d yiwet. Ihi, am akken i t-id-nniɣ tura kan dakken la pratique n l'islam di tmurt taqbaylit, ula di rebrab-nni, wid i yellan kemmlen deg ubrid n lejdud, ur ɣlin ara di tqerract n rebrab. Mais ma fkiɣ-d amedya tisalafiyin-agi-nni, nutni ad naf sɛan ula d arbaɛ i yettwassnen s tweḥcit irebraben-nsen, u necfa-yas irkel, ayen umi neqqar le GSPC, hein, tecfiḍ a Racid, le groupe salafiste pour la prédication et le combat. Sya ar dagi ad d-yeffeɣ un communiqué, d nutni i ixedmen tel attentat dihin, u nɣan tant de personnes. Ayagi d amezruy, n'importe quel journal ad tkecmeḍ ar ɣur-s tallit-nni, ad tafeḍ les faits-nsen ttmeslayen i yiman-nsen. Ihi, tuttra anta-tt? Amek? D acu n ssebba swayes i beddlen ayen i yellan yedda s war aɣbel di tmetti-nneɣ, s wayla medden i d aɣ-d-wwin ansi nniḍen? Ugar n 10 n yiseggasen i yettusqedcen di tmenɣiwt n wacḥal n terwiḥin. Ayɣer mazal-iten ṭṭfen deg-s ar ass-a? Ayɣer ur d-ttuɣalen ara s abrid? Et pourtant, ad smektiɣ dakken pendant une courte période, sous le régime-nni n Bouteflika, il y a eu une orientation vers ce qui était appelé di tallit-nni, semman-as, ssawalen-as le référent religieux national. Ayen i yellan, bien sûr, d taṛeḥmanit. D acu ur yeṭṭif ara. Sɣelben fell-asen widak-nni i yettnadin ɣef wayen nniḍen. Tiririt, anda-tt? Attan dɣa di tesnakta-agi, acku ma d agla qqimen di tṛeḥmanit-agi, ur cukkeɣ ara d akken d ayen i izemren ad asen-yessiweḍ, ad asen-yefk tazmert i wakken ad ssiwḍen ar yiswi-nsen, à savoir amek ara beddlen i tmetti taqbaylit amek i tella. Hein? Mais par contre, tasnakta-agi, l'idéologie-agi i yebnan ɣef salafisme i yettawin ar taɛrabt tineslemt, tagi ur tesɛi ara kra. n usemmeḥ, aucune tolérance envers toute différence. S kra n wayen ixulef-itt, i yellan ixulef-itt, ilaq ad yettwakkes, ilaq ad yettusenger. D aymi ay ṭṭfen deg-s, d aymi ay ugin ad as-serrḥen. Sinon, d acu i yessawḍen ass-agi, c'est quoi le coupable, c'est quoi le responsable i yessawḍen taqbaylit ass-agi ad tenqedwa ula di temdint n Tizi Wezzu? Anwa i izemren ad d-yini d akken nezmer ad nessiweḍ ar ɣur-s ass-agi deg useggas-nni kan n 80? Franchement, d ayen ur yezmir ara ad t-id-ixayel wallaɣ n bnadem. Ayagi i wakken ad d-yeḍru, c'est qu'il yella kra l'effort qui a été fourni si deffir, sinon werǧin ur tettbeddil ara kan tmetti akkagi s yiman-is. C'est sûr qu'il y a des efforts qui ont été orientés dans ce sens pour aboutir au résultat yecban wagi. U ayen deg waydeg ara nesḥissef aṭas, d akken d widak, d tidak-nneɣ i sseqdacen yiɛdawen-agi n tmagit-nneɣ i wakken ad d-lhun d uhuddu-agi n wayen i d aɣ-igan d aɣref aqbayli. Melmi kan i d-iban d akken d tiḥdayin-nneɣ, d tiḥdayin-nneɣ même, i yettuxellaṣen s tedrimt, u di tesdawit n Mulud Mɛemmri n Tizi Wezzu, i wakken ad skecmen le salafisme-agi ar yixxamen-nneɣ. Tanemmirt, tanemmirt a Muḥend ɣef ttfaṣil akk i d-tefkiḍ, d acu i yellan deffir waya. Tura aseqsi icuba ciṭ ɣur-s, amek i yezmer ad d-yili waya? Neẓra d akken di littaɛ, ur cukkeɣ ara ahat ad d-ilin wid neɣ tid i izemren ad qablen leqdic am wagi, a Muḥend. D acu d tiririt-inek? A priori, a Racid, tamuɣli tamenzut, ahat d tin i nezmer ad tt-ncid ar la situation sociale ala tettidir ass-agi n tmetti-nneɣ. Acku attan d tazɣent économique, hein, i icudden ar tdamsa n tmurt, ar tdamsa n yemdanen. Ahat ibabaten ur ssawaḍen ara irkelli ad qablen lmeḥwiǧat n tarwa-nsen, ce qui fait que probablement ad tili la tentation ad s-tini, bon, qu'est-ce que ça me coûte ad awiɣ idrimen-agi, alors que il y a quelque chose de très dangereux qui se cache derrière. Meɛna ayagi ur yezmir ara ad d-yessefhem kullec, acku xas akken ahat yewɛer ad namen s tilin n wid neɣ tid qui agissent par conviction, umnen s waya, xeddmen-t axaṭer acku umnen s waya. Ur nezmir ara ad t-id-nessefhem kan bla ma yella neẓra d tidet, il faut le prouver. U ma yella nger tamawt ar tama n tussna, la science, d acu i d-tenna ɣef wayagi? Mi ara yili neẓra d akken amezruy yemmeslay-d ɣef twaɣit tameqqrant i yeḍran asmi i d-skecmen lislam waɛraben ar Tmazɣa, est-ce que ur nezmir ara ad d-nebder ayen umi qqaren imusnawen n tpsikulujit le stress post-traumatique? Imi d ayen i d-tbeggen dɣa tussna, d akken il se transmet de génération en génération. Wa yettak-it i wa. Imawlan ttaken-t i dderya, u dderya ttaken-t i wiyaḍ, u truḥ akken. U dagi, c'est sûr, ad ilin wid ara k-yinin a winnat, arǧu, il y a plus que de l'exagération, acku 14 n leqrun-agi, d ayen ahat ara ifasin, d ayen ara yemḥun si ta ar tayeḍ. Ihi, d tidet, mi ara twaliḍ akkagi, am akken d ayen yessewhamen. Lumeɛna, dagi ihi, ad d-tessers, il y a une question qui s'impose. Tella yiwet n tuttra ad d-tessers iman-is s yiman-is. Amek ihi i nezmer ar ass-a n wussan ad d-naf ar temɣarin-nneɣ, nekk yewwi yecban, je l'ai vécu, hein, yewwi-t-id wawal, nettmeslay ɣef yiwen n sujet dɣa i yecban wagi, n tallit ara tettidir ass-agi tmurt taqbaylit, tenna-yak, ay a mmi, en faisant le geste-agi, ay a mmi, nekkni mselmin mketfin. Ay a mmi, nekkni mselmin mketfin, en faisant ce geste-là. D acu ay d anamek-is? Lmeɛna-s, c'est quoi la signification? Imeslayen-agi, Yakk d le geste-agi, ifassen ttwacudden, mselmin, mketfin. Ansi i d aɣ-d-yekka wayagi? Qu'est-ce qui peut bien justifier, qu'est-ce qui peut bien pousser nos vieux ass-agi ad d-inint awal yecban wagi? Asteqsi aneggaru, melmi i d aɣ-d-yusa? Ayagi ad t-ǧǧeɣ i yal yiwen ad imeyyez kan gar-as d yiman-is d acu n tririt i yezmer ad yefk i tuttra am tagi. Ihi Racid, donc am wakken-nni d aḥric amenzu wagi i tririt i usteqsi-inek, mi ara d-tiniḍ ansi ɣ-d-yekka waya. Est-ce que ce n'est pas lié ar wayen i yeḍran i uɣref amaziɣ deg umezruy-nneɣ aqbur? Ayagi, donc, d aḥric amenzu si tama, u si tama tis snat, ur ilaq ara ad nettu ayen i d-innulfan d amaynut ar ɣur-neɣ, à savoir asiged s lmut. Asiged s lmut, ayen ara yeḍrun, ɛadab lqabr, i tarwa-nneɣ deg wasmi llan d imecṭaḥ deg uɣerbaz. Ayen dɣa i d-yettuɣalen s waṭas di les menaces-nsen, di les discours-nsen, d ayen yakk i icudden ar wayen dɣa i yellan deg uẓekka, am akka i t-id-nniɣ. Ini-d amek ara d-tessukkseḍ seg tuccar-nsen agrud iwumi sluɣen allaɣ-is seg useggas wis 4, 5, 6 di tudert-is. Wid-agi, ma zemreɣ ad d-greɣ tiɣri i yimawlan d akken d wagi ay d abrid i yessufɣen aɛrur n lewḥuc i yezlan igerdan, irgazen, tulawin s tadist deg iseggasen n rrebrab. D wigi i yenɣan Ṭaher Ǧawed, Smaɛil Ifṣeḥ, Busebsi, Katia Bengana, Belxencir, Nabila Ǧeḥnin d wiyaḍ d tiyaḍ ad sgunfun akk di talwit. Amek ara d-tessukkseḍ argaz neɣ tameṭṭut i yumnen d akken ma ur tbiɛen ara abrid-nsen ad ten-tečč tmes? Wagi d aɣbel ameqqran a Racid. Ma yili agrud, il est traumatisé depuis sa tendre enfance, il devient vraiment difficile de l'arracher à ses convictions, à ses idées, pour le remettre sur la voie de la normalité des peuples du monde i iteddun deg ubrid yettawin ar zdat. Mi ara ssiwḍen ad skecmen tugdi n wayen i d aɣ-yurǧan, donc akkagi deg uẓekka, d timetti taqbaylit i ilaq ad nini d akken di tmetti taqbaylit ilaq ad nini d akken nesɛa aɣbel ameqqran. Neqqar laẓ bu leɛyub. Ihi akken ula d tugdi tezmer ad d-tesnulfu deg umdan ayen ur nelli ara deg-s. Ayagi nezmer ad t-nebder deg umedya, ayen umi neqqar le syndrome de Stockholm. Asmi ameḥbus ad yuɣal am akken il sympathise avec son bourreau. Am akkenni yefka-yas lḥeqq i lburu-ines, i win akkenni i t-iḥebsen, i win akkenni i t-iɛedben. Uma yella tiṭ-nsen dɣa ɣef tidet, ayɣer limamat ara d-iregmen ass-agi di les réseaux sociaux, di leɛwayed-nneɣ, mi ara k-inin deg les repères-nneɣ, ayen yakk icudden ar teqbaylit-nneɣ, ad k-inin taqendurt n Leqbayel d leḥram, ad k-inin Yennayer d leḥram, ad k-inin d taɛrabt kan ay d tutlayt i yellan di lǧennet, ar taggara. Ayɣer ur xeddmen ara sridat ass-agi wid ur nelli ara, ur nedda ara di ṛṛay-agi-nsen, ur numin ara s tektiwin-agi-nsen, ad ten-qablen, ils vont débattre, ce qu'on appelle un débat de société, i wakken-nni, dans la transparence, bnadem, il va tirer au clair yakk timsal-agi. Ma yella d akellex ala ttkellixen di tmetti, ad d-iban, ma yella d ayen i yellan d tidet ala d-qqaren i tmetti, ad d-iban d tidet. Ad d-fkeɣ amedya. Acḥal iseggasen ayagi, aɣurar di tmurt-nneɣ yečča kullec. Imɣan atna ad qquren yakk. Ibarajen atna ad irkelli d ilmawen. Ifellaḥen ɣellin ar lqaɛa, le secteur n tfellaḥt iḥus mliḥ. Yak tennam-aɣ-d dakken ṣṣalat l-istisqa tferru aɣbel-agi. Ayɣer? Ay ken-yeǧǧan ar ass-agi les barrages fuden? Est-ce que ccɣel-nwen ur texdimem ara, neɣ ahat yella uɣbel nniḍen? U ad rnuɣ lḥaǧa nniḍen, c'est que ass-nni mi ara d-yeḥḍer ad xedmen ṣṣalat l-istisqa, ad rǧun alamma la météo elle annonce l'arrivée d'une perturbation atmosphérique i wakken ad k-inin atan ad nexdem ṣṣalat l-istisqa. Amedya wis sin, deg useggas n 90, ulac amdan di tmurt n Lezzayer ur tettwaliḍ ara s uqeccuḍ-nni umi qqaren ssiwak. Ad tafeḍ ad ttḥukkun i tuɣmas-nsen, ad ttḥukkun i tuɣmas-nsen u qqaren dakken d Muḥemmed i d-iweṣṣan fell-as. Tuttra, ayen akka tura ḥebsent yakk, ur ten-nettwali ara. Est-ce que d ssiwak-agi umi d-ssukksen kra, neɣ d ayen nniḍen? Amedya nniḍen, mi ara ttarun, ma ca Allah, ɣef ṭumubilat, ikamyunen, wi yecban walaɣ-t même sur un écran, asmi kan i d-nulfa télévision écran plat di Alger, Lezzayer tamaneɣt, yerra-yas yakk l'écran-nni, yura-yas ma ca Allah. Ass-agi, yeɛni, ma d agella neɛreḍ kan ad nesteqsi, ad nefk tuttra i yiman-nneɣ. Ayen ara d-tiniḍ, ma ca Allah, ahat d ayen ara d-tefk la nature. Ayen, kra n yimɣi, ahat ayen i yellan d aɣersiw, ayen i d-yefka la nature. Mais, ama d télévision, ama d ṭumubil, ama d akamyun, d Rebbi i t-ixedmen neɣ d lɛebd? Ma tewwi-d ad d-nini maca, ad d-nini maca linsan. U yerna, mi ara nessiked akkagi, timacinin-agi irkelli, mačči di tmura tinselmin i d-ffɣent, ffɣent-d ar lkuffar. Donc, ça n'a aucun sens, mais ar ɣur-s i d-neffeɣ. Maca lkuffar, maca linsan. Ihi dɣa, ma d agla nebɣa ad nkemmel le raisonnement-nneɣ dans le sens de la logique. Ad nwali dɣa d acu i d-yenna Mass Saïd Djabelkhir, i yellan c'est un islamologue, argaz-agi yeɣra Leqran, d acu d-yenna dɣa ɣef asentel yecban wagi, un sujet, le sujet yecban wagi. Alors, yenna-k: من يؤمن أن الله هو خالق العقل لا يمكن أن يصدق بأن الله سيعاقبه بسبب فكرة اقتنع بها مهما كانت تلك الفكرة. Ha-ten-ad imeslayen n Mass Saïd Djabelkhir. Ha, am akken i yebɣa ad d-yini, et c'est la logique, ay atmaten, a tiyessetmatin. Ma yella numen d akken d Rebbi i d aɣ-d-ixelqen, u d Rebbi i d aɣ-d-yefkan allaɣ-agi swayes ala nettxemmim, ala nettmeyyiz, amek ara tamneḍ d akken Rebbi ad k-iɛaqeb ma yella allaɣ-ik il a produit une idée swayes tban-ak-d c'est la logique, c'est la normale, ma d-tiniḍ 4, ad sen-ternuḍ 4, ad d-tafeḍ 8. Ur tezmireḍ ara ad tamneḍ d akken Rebbi ad k-iɛaqeb ma d agla teffɣeḍ, ton cerveau a produit une idée logique. C'est la logique. D ayen yellan d tilawt, c'est la réalité, c'est la vérité. U nezmer ad nernu d akken Mass Saïd Djabelkhir wwin-t ar ccṛeɛ, il a été esté en justice, u ɣef wacu n ssebba? C'est encore une question de logique, une question n tidet, une question n ṣṣwab. Asmi i d-kkren, yekker-d yiwen deg isalafiyen-agi, yenna-d d akken yennayer d leḥram, ur ilaq ara, il faut pas le fêter. Yekker-d Saïd Djabelkhir, yerra-yas, yefka-yas tiririt, yenna-yas, rǧu, ma d agla, bon, tisebba, la raison i d-yefka wagi i d-yennan d akken yennayer d leḥram, d acu tsebba, yenna-k d leḥram, acku yusa-d uqbel lislam. U Saïd Djabelkhir yenna-yas, d'accord, ma d agla ihi yusa-d uqbel lislam, ilaq ula d timezliwt ikerri lɛid d leḥram, acku ikerri lɛid yella yakan zellun-t uqbel ad d-yas lislam. U nezmer même ad nernu ar wayagi lḥiǧ u taẓallit. Ayagi daɣen yella uqbel tisin n ddin-agi n lislam. U acu yeḍran ay atmaten? Ttwalim kan d akken axemmem aqbayli, la pensée kabyle, ameyyez aqbayli amek nettwali timsal n ddunit. Nekkni, mi ara tili kra n temsalt am tagi, nezmer ad nennejmaɛ fell-as, i wakken ad tt-nefru s wallaɣ, s ṣṣwab, s la logique. Alors que axemmem-nsen widak-agi, wagi d amedya i iṣeḥḥan, d amedya n tilawt, c'est réel, aql-aɣ la t-nettidir ar ass-a, c'est qu'argaz-agi, d ayen ur iqebbel ara wallaɣ n wemdan, c'est des avocats qui sont censés, zeɛma, logiquement, normalement, défendre la personne humaine, deg wayen yellan d azref-is, d lḥeqq-is, ladɣa ma yili d ayen yellan d abrid. Wagi, c'est un message ara nefk i tsutwin, i warraw-nneɣ i d-yettnekkaren, akken ad ilin deg ubrid n lḥeqq, deg ubrid n tidet, deg ubrid n ṣṣwab. Ihi widak-agi ruḥen wwin-t ar ccṛeɛ, sersen fell-as une plainte. Et dans le même ordre d'idée, ma yella nefka tuttra i yiman-nneɣ, voilà, ayagi wwiɣ-t-id ɣef wayen i nettwali dɣa di tmetti-nneɣ ass-agi, arrac-nneɣ, tiḥdayin-nneɣ, ulac win umi ara tesleḍ ad d-yini ad yexdem kra, ur d-yeqqar ara, incallah. Amedya ad iruḥ, ma d tabwaṭ n ccemma ara d-yaɣ, ad k-yini, incallah. Am akken ur yumin ara s yiman-is kan weḥd-s ad yessiweḍ ar yiswi-agi, am akken ilaq ad yessuter aɛiwen sɣur Rebbi. Ihi, dagi ad nefk amedya. Ad nefk amedya, nwala irkelli agguren-agi iɛeddan, le télescope James Webb i yellan d leɛǧeb ameqqran uɣur tessaweḍ talsa. Neɣ nezmer aussi ad nebder le satellite-nni i ibeddlen tikli, i ibeddlen abrid, la trajectoire, i l'astéroïde-nni umi qqaren Dimorphos. Dagi ad nefk tuttra. Est-ce que c'est vraiment un travail werǧin yettwaxdem di talsa n wasmi i d-tlul ar ddunit? D ayen yessewhamen aṭas. Est-ce que tuttra, ma yella neɛreḍ ad tt-ncudd ar nekkni, ar dderya-nneɣ ass-agi, ad d-ittenkaren, incallah di kullec, est-ce que tella temsalt deg waydeg dɣa réellement, ma yella neḥwiǧ lemɛawna, deg waydeg ara nesseqdec awal-agi n incallah am temsalt yecban tagi? U mi ara nẓer d akken wid i yellan deffir n usnulfu n tnaɛurin-agi d lkeffar i yellan, ihi ur yewɛir ara fell-aɣ i wakken ad d-naf d akken ur sqedcen la incallah, la bismillah, la ḥemdullah. Donc, ay atmaten, ayagi, c'est la logique, c'est de la simple logique. U dagi ad aɣ-d-ban tisebba ayɣer i kksen, justement, l'article 40-nni i iḍemnen tilelli n tektiwin, tilelli, la liberté de conscience, hein, ad tesɛuḍ les principes, ad tesɛuḍ les valeurs, ad tesɛuḍ tamuɣli-inek deg yiman-ik, amek ara tqableḍ timsal n ddunit. U daɣen ayɣer aɣerbaz azzayri d win i yeddeggiren igerdan akken kan ad ttɛawaden bla ma fehmen le parceurisme, au lieu ad sɛun ayen umi neqqar l'esprit critique. Ma ulac aɣref ad ifaq. Awfan agrud ass-agi, au lieu ad t-nerr c'est un perroquet d babaɣayu ad yettɛawad kan, ad s-nefk tazmert i wakken s yiman-is, s wallaɣ-is, ad yeɛreḍ amek ara yefru timsal, ayen umi neqqar l'esprit critique. Tanemmirt, tanemmirt a Muḥend. Akka d acu akka yawin taqsi aneggaru, ad cuddeɣ ɣer umedya i d-tefkiḍ, siwak-agi zgellin, s tidet, ur t-nettwali ara ar taggara-yaki. Tesɛiḍ kra n tmuɣli i izemren ad d-tzegzi neɣ ad d-tessefhem tamsalt-agi, a Muḥend? Rachid, je ne suis pas spécialiste i temsal yecban tigi. D acu ayen i nezmer ad t-nini? D akken c'était un phénomène qui a vécu son temps. Ayen ur nesɛi ara ccek, d akken nezmer ad d-nini s ttbut, lukan d imedden ufan kra n nnfeɛ deg-s, xas ɣlay, anda yebɣu yili, ad t-id-awin. Ahat d abɛaḍ i yesɛan kra n tikti swayes ara d-yessas kra n tedrimt, tečča-yas pendant un moment. Mais asmi i d-rran medden, ayagi d ayen yelhan, rran-d medden, ils se sont rendu compte que finalement ulac deg-s, ḥebsen ur t-id-ttaɣen ara. Meɛna, Ma neɛreḍ ad as-d-naf amek l'explication s wudem n tussna, ɣef leḥsab-iw, nezmer ahat ad nemmeslay ɣef wayen umi neqqar la manipulation. Ad d-fkeɣ tlata imedyaten i d-yesskanayen amek i nezmer ad nurar deg wallaɣ n umdan mebla ma ifaq. Le manipulateur yesseqdac ayen umi neqqar des failles, neɣ ma hwa-yak d kra n les faiblesses, d kra iṭiṭucen, d kra, semmiɣ akkagi les faiblesses i yellan deg wallaɣ-nneɣ. C'est exactement yiwen ubrid am useḥḥar i yesseqdac, netta yetturar s wallen-nneɣ. Mi ara d-yexdem un numéro, yella wacu yetteffer. I tmuɣli-nneɣ ur t-nettwali ara. Daymi, ihi, nekkni yettban-aɣ-d am akken yella wacu i d-yessufeɣ. Mi ara ɣ-d-yessefhem amek, comment qu'il a réussi à produire le numéro-ines, ad naf dakken d ayen yellan d akellex kan, c'est pas vrai, ur d-yesnulfa acemmek, ur yexdim acemmek, acku nekkni même nezmer ad neɛreḍ ad nexdem le numéro-agi i yexdem. Ad d-fkeɣ amedya amezwaru. Ihi wagi, c'est un animateur, c'est un conférencier. Uqbel ad yekcem ar la salle anida ara yexdem la conférence-ines, yessers di yal akersiw, ddaw ikersiwen anda ara ttɣiman wid i d-ikecmen ad ḥeḍren, yessers yiwet n tebrat. U asmi i d-kecmen irkelli, yenna-yasen, ḍilet ar ddaw ikersiwen f ay teqqimem, ad tafem tabrat, ddmet-tt-id, ɣret-tt. D ayen i yeḍran, ihi ɣran irkelli tabrat-nni, u yenna-yasen, tabrat-agi i teɣram, uriɣ-tt-id i yal yiwen deg-wen. C'est des lettres personnalisées, ẓriɣ yakk d acu yellan deg-wen. U qqimen 80% deg-sen wehmen irkelli s wannect-agi. U ciṭ akka, yenna-yasen ad mbaddalen tibratin-nni, yal wa ad tt-yefk i lǧar-is. Asmi i ɛawden ɣran-tent, ufan d yiwet n tebrat. U ayagi d ttbut d akken amdan, mi ara yili yesɛa tussna neɣ tazmert akken ad yurar deg wallaɣ n umdan, u ladɣa ma tettunefk-as tegnit akken ad ten-yettemlili aṭas iberdan, yiwen ubrid di ssmana, ahat yiwen ubrid deg waggur, neɣ yiwen ubrid deg wass, zemren ad d-afen iman-nsen di liḥalat ur rǧin ara. Amedya, aṭas n yergazen ass-agi i d-yettaken tanagit-nsen ɣef wamek i d-ufan iman-nsen d irebraben deg iseggasen-nni n 90, deg ukabar n le FIS, mebla ma faqen. C'est à la dernière minute i jebden iman-nsen. U ayagi fkiɣ-t-id d amedya, juste i wakken-nni ad nerr deg wallaɣ-nneɣ, ad nerr di lbal-nneɣ d akken un manipulateur yezmer ad aɣ-yessiweḍ, yezmer ad aɣ-yawi deg ubrid s wayen ur numin ara réellement, dans nos convictions, mebla ma nfaq, mebla ma nerra-d s lexbar. Ad d-fkeɣ tarmit tis snat, la deuxième expérience. Tagi qqaren-as l'expérience de conformité de Asch. Ihi, argaz-agi, il présente à l'assistance le tableau-agi. Yefka-yasen, yezzi-yasen-d aṭablu-agi, anida ala nettwali tlata ijerriḍen si tama tazelmaḍt akked yiwen ijerriḍ si tama tayeffust. Yenna-yasen anwa ijerriḍ i iɛedlen akked widak-agi, d amezwaru, d wis sin neɣ d wis tlata. Ihi, ma akka iban, d ajerriḍ wis sin i yellan yeɛdel akked ijerriḍ-agi amezwaru. U netta, argaz-agi, le conférencier-agi-ni, ixelleṣ 15 les acteurs di l'assistance, yenna-yas ilaq ad d-tinim d akken d ijerriḍ wis tlata. U asmi i d-yeḍra wayagi, ijerriḍ-nni, isem-is, wid i iḥeḍren dinna, 8 ɣef 10 deg-sen beddlen yakk ṛṛay. Uɣalen irkelli umnen s wayen i d-nnan les acteurs-nni i yettuxellaṣen, d akken d ijerriḍ wis tlata. Uɣalen ddan yid-sen. Mais notez bien que, amek i d-nniɣ deg umedya-nni amenzu akked wis sin-agi, mačči yakk wid iḥeḍren i yettamnen s wayagi, i yetteddun deg wayagi, llan wid yettfaqen, mais drus yid-sen, c'est une proportion dans l'ordre de 20% à peu près. Tagi, giɣ-as assaɣ srid, un lien direct akked l'affaire-nni du laser i yesseqdec ukabar ineslem le FIS, ineslem, parti islamiste, le FIS, ass n 5 yunyu deg useggas n 90 deg unnar n 5 juillet. Imi i d-yura deg yigenni, Allahu Akbar, u necfa-d dakken aṭas n wid i iḥeḍren dinna i yeɣlin fesxen, acku wid i d-iḥekkun, wid i yellan din, yenna-yak ula d iberdan ar sbiṭarat ur ten-ufan ara, imi ɣelqen, aṭas, aṭas i ttawin deg-sen ar sbiṭarat. Madani commence à parler. Si vous croyez vraiment en Dieu, les richesses du pays seront pour vous. Soudain, il est interrompu. Une foule hystérique a levé les yeux au ciel, elle croit au miracle. Dans les nuages, il est écrit Allah, Dieu. Folie collective, les barbus pleurent, s'évanouissent. Tuttra, tuttra anda-tt? Lukan dɣa imir kan, asmi kan i t-id-uran akkenni, yella win i d-yeddmen haut-parleur, iɛeggeḍ, iberreḥ dinna dɣa deg unnar, a s-yini, ur ttamnet ara, rǧut, ur ttamnet ara, ayagi, c'est un laser, nezmer ad t-nexdem, neɣ ad d-yeddem ahat un laser, ad d-yaru netta, par exemple, Imaziɣen. Par exemple, d amedya kan. Est-ce que ad yeḍru wayen? Ur d-iḍerru ara. Donc, ayagi, ay atmaten, a tiyessetmatin, d ttbut d akken tella la manipulation derrière tout ça. U ttbut d akken adabu amhersan yesɛa afus deg wayagi akk i d-yeḍran, d akken il n'a rien fait, ulac d acu yexdem akken ad iɛaqeb les responsables i yellan deffir n lḥecma am tagi. Acku widak-agi iswi asertan, c'était pour un objectif politique qu'il s'était permis de jouer avec les sentiments du citoyen. Et là, taɣdemt, la justice, là, aucun parti n'a bougé le petit doigt pour remettre de l'ordre deg wallaɣ n tmetti-nneɣ. Ihi, tufa-d tmetti iman-is am akkenni tettwaḍeqqer, poings et pieds liés dans les mains de l'islam politique. Ɣef wayen i d-nnan imusnawen, ansi ɣ-d-yekka waya? Ayɣer i nettaǧǧa iman-nneɣ akkagi ad neddu deg ubrid-agi n ukellex? Ayagi yekka-yaɣ-d seg wakken allaɣ-nneɣ, quand vient le moment de choisir entre la conformité et la vérité, le cerveau choisit la conformité. Ma yili nufa-d iman-nneɣ di tmetti, u nufa-d iman-nneɣ di lmeḥwiǧat, neḥwaǧ akken ad nefren gar snat, gar sin yifranen, ma yili ad nefren akkagi gar sin, nous avons deux choix, ihi allaɣ-nneɣ iferren ayen akken deg waydeg tuget n tmetti tella wala tidet. Yettaǧǧa tidet, yettruḥu ar wanda i llan aṭas n lɣaci. Ayagi yekka-yaɣ-d si tallit-nni deg waydeg talsa tella di leqrun-is imezwura, l'humanité était à ses débuts, i wakken ad neqqim deg urbaɛ, terra-yaɣ tmara akken ad nqader ilugan, hein, les règles du groupe, ilugan-ines. Ma ulac, ad nemmet, ad naf iman-nneɣ weḥd-neɣ di tallit-nni, ur telliḍ ara deg urbaɛ, ad temmteḍ, acku ur tezmireḍ ara weḥd-k ad tṣeggdeḍ, ur tezmireḍ ara weḥd-k ad tdafɛeḍ ɣef yiman-ik, ur tezmireḍ ara weḥd-k ad d-tawiḍ tuččit akken ad tidireḍ, ad tɛiceḍ. Tirmit tis tlata, la troisième expérience. Alors, bon, tagi qqaren-d dakken c'était juste une légende, mais elle a été vérifiée. Wagi d ilef i yettwarzen s tzikert tamecṭuḥt ar uqeccuḍ kan akkagi. Ihi, ayagi, di tallit-nni umi qqaren l'âge de bronze, uzzal ɣlay aṭas. Ihi, i wakken ad qqnen ilfan-nsen, imawlan sseqdacen akkagi tizikert kan tamecṭuḥt, akked uqeccuḍ kan amecṭuḥ, akkenni, deg wasmi i yella d amecṭuḥ, mazal-it akken kan i d-ilul, rran-d, ayɣer? Rran-d s lexbar d akken ilef ma yili yella d amecṭuḥ, ma yella yettwaqqen ar temɣer-is, xas akkenni yennerna di tezmert, yennerna di lǧehd, ur yettɛaraḍ ara akken ad yessenser. Ayɣer? Acku nessekcem-as deg wallaɣ-is am akkenni ur yezmir ara, xas yeɛreḍ ur yezmir ara, yettawi-tt akkenni ar wallaɣ-is. C'est que am akkenni ihi nezmer ad d-nini d akken ilef-agi neqqen-it deg wallaɣ-is. U imusnawen ssawḍen nnan-d, beggnen-t-id d akken timrarin am tigi nesɛa yakk deg wallaɣ-nneɣ. D acu, gar yiwen d wayeḍ, selon les conditions deg waydeg i d-yekker, selon d acu les expériences auxquelles il a été confronté di temẓi-s, nesɛa yakk timrarin am tidak-agi. U d ayagi umi neqqar l'impuissance apprise. Et l'impuissance apprise, nlemd-itt di 15 n ddqayeq kan, tzemreḍ ad tkebleḍ yiwen deg wallaɣ-is di 15 n ddqayeq kan. U dɣa les FARC, ayen umi qqaren les forces armées colombiennes, sseqdacen dɣa allal-agi, le moyen-agi, ɣef imeḥbas-nsen. Nutni zgan ttdiplasin, ttbeddilen amkan di teẓgi, tiẓegwa-nsen meqqrit mliḥ. Donc, ur zmiren ara ad ḥebsen imeḥbas-nsen. Ad ten-ǧǧen deg yiwen umkan, ils sont obligés de les déplacer, ttawin-ten yid-sen. D acu i d-ufan d tifrat i wakken ur asen-regglen ara imeḥbas-agi, ma yili ttbeddilen amkan, ihi deggiren-ten, ils les obligent ad qqaren d akken aql-i weḥd-i, aql-i weḥd-i, aql-i weḥd-i, ad ttɛawaden akken deg ṣṣbeḥ ar tameddit. Je suis seul, je suis seul, je suis seul. U ayagi yettaweḍ amek ara ireṣṣi iman-is dans le subconscient n umdan. Kečč nessekcam-it deg wallaɣ-nneɣ, ayen i ten-yettaǧǧan ur ttɛaraḍen ara même pas ad rewlen. Ad d-fkeɣ tuttra, ad d-fkeɣ amedya aneggaru, u amedya-agi tebɛet-t-id mliḥ, ad twalim d akken d ayen yellan mačči d ameɛrek. C'est la vérité. Et tagi, c'est une professeure américaine, tessuter deg inelmaden-is ad xedmen des anagrammes. Am akka tettwalim, i tama tayeffust, yella Bat, Nelom, yukked awal aneggaru, Cinérama. Am akka tettwalim dagi, llant snat n les listes, si tama tazelmaḍt yella Whirlpool, Le Prochom, yukked aneggaru-agi kif kif, kif kif-it la liste-agi tamezwarut akked tis snat. Mais amezwaru-agi, Le Prochom-agi, yukked Whirlpool ur sɛan ara des anagrammes-nsen. D acu yeḍran? Tenna-yasen tcixet-agi-nsen, win i d-yufan xerṣum yiwen ad yerfed afus-is. Xerṣum yiwen deg wawalen-agi ad yerfed afus-is. Ihi, widak-agi yellan si tama tazelmaḍt sehlit maḍi, Bat d Tab, bon, i wakken ad ten-id-naf, ilaq ad nili, c'est des anglophones, ilaq ad nili nessen taglizit, et Bat-agi yeshel d Tab, Melon-agi d Nelom, Cinérama d Americana. Ihi tenna-yasen, win i d-yufan xerṣum yiwen ad yerfed afus-is. Ihi din din bdan refden afus-nsen, turǧa-ten, tefka-yasen 5 dqayeq. Kfat 5 dqayeq-nni, tessuter deg-sen ma yella win, anwa i d-yufan, refden yakk afus-nsen, ala tlata-nni i yesɛan la liste-nni i yellan si tama tayeffust. Ayagi d acu i d-ibeggen? Ayagi ibeggen-d d akken xedmen amezwaru ur t-id-ufin ara, ɛerḍen yakk ad d-afen ur d-ufin ara, ɛerḍen ad d-afen wis sin ur t-id-ufin ara, ihi ur kemmlen ara même pas ad xedmen wis tlata, acku nessekcem-asen deg wallaɣ-nsen d akken ils sont impuissants, ils sont incapables. U mi ten-steqsan, mi tfuk termi-agi, à la fin de l'expérience, steqsan-ten, nnan-as: "Amek i tḥulfam i yiman-nwen?" Nnan-as: "Werǧin di tudert-nneɣ i nḥulfa i yiman-nneɣ di lḥala yecban tagi, acku nḥulfa i yiman-nneɣ am akken ur nbat." Nufan-ten-id yakk di la classe, nekkni ur d-nufi ara. Donc, ayɣer i d-neqqar yakk ayagi, ay atmaten, a taysetmatin? Juste i wakken ad nerr deg wallaɣ-nneɣ d akken yiwen ma yessen taɛeqquct faydeg ara yettekki i wakken ad aɣ-yerr seddaw n ṛṛay-is, seddaw l'influence-ines, yeshel maḍi. U ma yili, ayen daɣen i d-nnan imusnawen, ma yili nessen yakk aya, ma yili on est préparé, ma yili on est informé, Ur yezmir ara yiwen ad iruḥ ad tt-isɛeddi fell-aɣ, acku nessen ayagi. Neẓra ayagi. Ihi wali tura a Racid, mi ara yili amdan seg wasmi ara yesɛu 3 neɣ 4 iseggasen di tudert-is, ad yebdu ddunit-is s tugdi n uẓekka. On va essayer de faire un parallèle entre ces expériences et la vie que passent nos enfants dans la classe. Ma yili ufan-d iman-nsen zdat tugdi n uẓekka, akken ad sen-ttɛawaden ahat yal ass neɣ yal ddurt, amek i tebɣiḍ ad yebnu tamuɣli-s ɣef temsal n ddunit, imi ɣur-s la finalité d lǧennet. Ayen yebɣun ixdem-it dagi ur yesɛi ara lqima, ayen yesɛan kan lqima d lǧennet. Alors que neẓra yakk d akken tarwa n wid i iḥekmen, aɣerbaz-nsen d wayeḍ, u tussna-nsen d tayeḍ, acku azekka tarwa-nsen ara yuɣalen deg umkan-nsen i wakken ad ṭṭfen adabu i lebda. U tamurt, bien sûr, d nutni i tt-yeččan. Ma d aɣref, ala s-qqaren keččini, tudert-ik ad tt-tafeḍ asmi ara temmteḍ. Ɣef leḥsab n wayagi yakk, sin imedyaten i d-fkiɣ i wessawen-agi-ni, d wid ara yuɣalen di kra kan n yiseggasen, ma yella tkemmel akka, ma yella timetti ur tembawel ara, ur tesḥureb ara iman-is ɣef l'influence isalafiyen-agi-ni, s tugdi-agi n uẓekka d wayen nniḍen yakk isem-is i d-rnan fell-aɣ, d nutni ara yuɣalen d tuget di tmetti-nneɣ. Atan ayɣer i d-nniɣ di tazwara dakken aql-aɣ di la course contre la montre. Acku, bien sûr, ma tkemmel akka, timetti ad teffeɣ afus i yimawlan-is, ad tuɣal gar ifassen n wid, justement, i d-yesseɣlin rrehba-agi, i d-yesseɣlin tugdi-agi deg-sen, acku d nutni ara yuɣalen d la référence-nsen, d nutni ara sen-d-imlen amek ara ddun di tudert-nsen. Une preuve que la guerre est totale ass-agi contre la Kabylie. Ulac seqdec, ulac d acu ur sqedcen ara. Times, rran-aɣ d irebraben, leḥbas, taruẓi n tewwura, ulac d acu ay ǧǧan. C'est que uɣalen ula ar wallalen-nni iqburen asmi i sseqdacen le FLN di tudrin-nneɣ. Ass-agi, uɣalen donc ar les pratiques-agi, u neǧǧal-it naqal fuket, et d'ailleurs, ça fait un lambeau, le FLN-agi, dayen ur ten-nettwali ara, les pratiques-nni-nsen llant kfant di tmetti-nneɣ, ur ten-nettwali ara. Dɣa, i umedya, deg yiwet n l'inauguration n unnar n ddabex, nesla i yiwen n urgaz akkagi, muqadaren, meqqren di leɛmer-is, ibder-d, yenna-k nnaḥya-agi-nneɣ. Ay atmaten, si melmi i nesɛa awal-agi, nnaḥya-agi-nneɣ, di teqbaylit? Neqqar tama, neqqar tamaḍt, tamaḍt-agi-nneɣ, tamnaḍt-agi-nneɣ, tama-agi-nneɣ, mi werǧin nesɛa awal-agi di tmetti-nneɣ. Ihi, ad twehmeḍ kan, iwumi i yettmeslay urgaz-agi? Est-ce que widak-nni i yellan zdat-s, akkenni yefka-yasen leqder, atna deg yid-s, neɣ ahat le message-ines iruḥ ar widak-nni i t-yesseqdacen akken ad inger taqbaylit-is, akken ad inger aẓar-is? Walit-iyi-d, aql-i ala xeddmeɣ, aql-i tebɛeɣ d acu i d iyi-d-qqaren. C'est qu'uɣalen avec un dédoublement de zèle. Newweḍ ar yir taswiɛt. A wi yufan, lukan d nutni ara yilin ass-agi d amedya i tsutwin ala d-yettnekkaren. Taqbaylit imezwura-nneɣ attan ɣur-sen, acku d nutni ay d imɣaren n teswiɛt. Tewwi-d am akken i nessizdig tafekka-nneɣ, ixxamen-nneɣ, tawennaḍt deg waydeg i nettɛici, deg waydeg i nettidir, Ara nessizdeg ass-agi ula d iles-nneɣ, acku tameslayt-nneɣ ass-agi, elle est attaquée de toutes parts. Taqbaylit-nneɣ, elle est attaquée de toutes parts. Ce qui fait que tewwi-d fell-aɣ ad nexdem un effort, un grand effort, i wakken ad nesseḥbiber fell-as. U ma ur nesseḥbiber ara nekkni fell-as, anwa ara yesseḥbibren fell-as? C'est que wiyaḍ ad ttnadin amek ara tt-kksen, amek ara tt-hudden. Mačči d taɛrabt qui est en danger. Taɛrabt tesɛa timura-ines, taɛrabt tesɛa tarwa-ines. Ce qui est en danger, d nekkni, d aẓar-nneɣ, d tameslayt-nneɣ, d ansayen-nneɣ, d wayen nniḍen. Mass Racid Ulebsir yemmeslay-d ɣef wayen umi i yeqqar la disqualification identitaire des Kabyles. Yenna-d: La télé s'occupe d'arabiser nos femmes, la mosquée d'islamiser nos hommes, l'école d'arabo-islamiser nos enfants. L'association Iqra se mêle de dékabyliser nos vieilles personnes par leur alphabétisation, zeɛma la ten-sɣarayen, la ten-smeslayen en arabe, la ten-sɣarayen s taɛrabt. Ayɣer ur ten-sɣarayen ara s teqbaylit-nneɣ? Ayɣer? Pourquoi? Ihi ur mazal ara d acu ara d-nernu nnig wayagi yakk. Tewwi-d fell-aɣ kan ad d-nesmekti d akken deffir leqdic yecban wagi, yella yiwen umihi, un danger d ameqqran. D ameqqran aṭas, acku wehhan tixenfac daɣen ar wayen umi neqqar la cohésion sociale. Ad slalen iceqqiq gar tarwa n tmetti taqbaylit. Acku ma yella ssawḍen ad skecmen deg wallaɣ di kra di tmetti-nneɣ, amedya, am widak-agi yettawin ar tmeqbert s tazzla, zemren ad xelqen kra n danger, kra umihi di tmetti-nneɣ, ad uɣalen ad tt-snekkren gar-aneɣ. Am wakken ad ferqen timetti. Atan ay atmaten le danger, amihi f aydeg i ilaq ad nerr lwelha-nneɣ. Neqqar s teqbaylit: axir tidet qerriḥen, lekdeb yessefraḥen. Mi ara yili neẓra yakk ayagi i iɛeddan, u tilawt, la réalité, mačči d ayen i d-nesnulfa, amek ara nizmir ad nernu deg urebbi usirem ɣef yiwet n tmurt, tamurt n Lezzayer, i izemren ad tesdukkel di talwit ara idumen aɣref aqbayli akked wiyaḍ? Amek? Alamma kan, akken i t-neqqar akkenni, alamma kan nebɣa ad nesseww lexrif s iḍudan. Gar lebɣi-nneɣ i tmurt n Lezzayer akked lebɣi n Izzayriyen i tmurt-agi, yella umgarad. Amgarad iwumi neqqar s tefransist une incompatibilité profonde. Nekkni nebɣa un État laïque et progressiste, identitairement fidèle à ses racines. Nebɣa tamurt ara yebnun ɣef lsas i iṣeḥḥan, ɣef lsas yettawin, n tektiwin yettawin ɣef tafat, ɣef tussna, ɣef ttrebga n warraw-nneɣ, ɣef uẓar n tmagit-nneɣ, amek i nella d aɣref amaziɣ, d aɣref aqbayli, alors que wiyaḍ ttwalin-t akken nniḍen. Bɣan ad bnun tamurt, bɣan un État théocratique, identitairement déraciné, détaché de ses racines. Bɣan tamurt yebnan ɣef ddin, ddewla islamiya, ara ferqen seg uẓar-is. Tamurt i yellan kan twehha udem-is ar tiɛurrebt tineslemt. Ihi tewwi-d kan d akken yal yiwen ass-agi ad tt-nefru kan s talwit, ad tt-nefru kan s tinna n leɛqel d lmeɛqul. U azekka, yal yiwen ad yili deg uxxam-is, di tmurt-is, i yiman-is. U azekka, di talwit, tadukli-nneɣ ad tt-nebnu ɣef wayen iwumi neqqar les intérêts communs. À l'exemple n tmura-agi n l'Union européenne. Imi acḥal ayagi tura ulac, tugi ad d-tban tafat, ihi tewwi-d kan ad neɛreḍ ad nwali une autre expérience, ad njerreb ayen nniḍen. Mais en répétant la même expérience, ça a été prouvé, on aboutit toujours au même résultat. Tanemmirt, tanemmirt, Muḥend, tiki d-nusa taggara, tadiwennit-agi ɣezzifen akked Muḥend Abu, anda yefka-d le constat n lḥal i tettidir tmurt n Yiqbayliyen, yeɛni yefka-d kiki akk tamuɣli-s, d acu izmer ad yili d tifrat. Tura ad k-ǧǧeɣ kan a Muḥend ad d-tiniḍ, ahat awal-ik, ma yella win tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, ur k-id-steqsaɣ fell-as, neɣ ma ulac ad nekfu tadwilt-agi-nneɣ. Awal-ik aneggaru. Tanemmirt a Racid, c'est que asirem-iw ameqqran i wakken tamsalt ad tefru di talwit, surtout dans l'apaisement. Parce que yessagad, llant kra n leḥwayeǧ i yessagaden mi ara nettwali ass-agi deg uẓeṭṭa n tmetti kra n les vidéos. Nniɣ-t-id di tazwara n tedwilt d akken qqareɣ-as widak-agi, il y a de quoi se poser la question, est-ce que réellement c'est des militants qui sont sincères, i yettnaɣen dɣa ɣef wayagi, ɣef waydeg zeɛma ala ɣ-ttmeslayen? Acku s kra n wayen i iwehhan ar ccwal, i iwehhan ar tikriḍt, la violence, i iwehhan ar wayen ur nelli ara di talwit, ayen yeffɣen yakk, dɣa ad d-ɛawdeɣ i wawal-agi n l'apaisement, ur nezmir ara d awezɣi ad nesɛu kra n lfayda deg-s. Yella yiwen i izemren ad yesɛu lfayda deg-s, d adabu amhersan, acku ayagi yezmer, il peut juste nous affaiblir. Il peut juste nous affaiblir. Ce qui fait que asirem-iw ameqqran d akken ad ilint tidwilin yecban tigi, ahat ad yili win yumnen. C'est sûr, llan wid yumnen aussi, tama nniḍen i yebɣan tamurt taqbaylit ad teqqim di Lezzayer, ad d-rsen, ad aɣ-d-fken les arguments, ad aɣ-d-sfehmen ayɣer ara neqqim di tmurt n Lezzayer. U ayagi ad yeǧǧ aɣref, on va lancer le débat-agi, xas ahat iqerra imeqqranen ur ssawḍen ara akken ad mlalen, mais ahat timetti ukessar ad tembaddal tiktiwin i wakken, akken i s-yenna umedyaz, ad necɛel tafat, ad nekkes fad-agi-nni, ad nekkes fad-agi uwali, ad nwali. U awal-iw aneggaru a Racid, bɣiɣ ad fakeɣ kan imi aɣbel ameqqran nniḍen, sagi d salafisme-agi i d aɣ-d-skecmen s ddreɛ ar tmetti-nneɣ, bɣiɣ ad fakeɣ s wawalen n Ccix Muḥend. Ihi, Ccix Muḥend, asmi i d as-yemmut mmi-s, usan-d lexwan tameddit i wakken ad zekkren fell-as. U Ccix Muḥend, à leur grand étonnement, wehmen mi d asen-yugi. Ihi mi d as-nnan, a Ccix, ayɣer i d aɣ-tugiḍ ad ndekker ɣef mmi-k? Yerra-yasen Ccix Muḥend s imeslayen-agi. Yenna-yasen, Muḥend ma iḥezzeb, ula yeɣra lḥizeb. Muḥend ma ur iḥezzeb, ula i d as-d-ig lḥizeb. Laxert ur teḥwiǧ ara asqizzeb. Ihi d wagi, d tagi i d taqbaylit-nneɣ, ay atmaten. D ayen kan nexdem di ddunit ara naf deg uẓekka. Atan a Racid, tanemmirt, encore une fois, tanemmirt i tinubga-inek, u bɣiɣ ad d-iniɣ i kra n wid d tid i d aɣ-d-isellen, ahat ma yella win neɣ tin i mu ḥuzaɣ deg iḥulfan-is, ad iyi-suref. Nekki tagi d tamuɣli-inu, et je suis prêt à échanger yukked n'importe qui, ma d agella yella ahat kra deg waydeg iwala-t d leɣlaḍ, amek ara ibeddel, amek ara ikuriji, je suis prêt à l'écouter. Tanemmirt, tanemmirt a Racid, encore une fois, u tanemmirt-nwen irkelli kunwi i d aɣ-d-iḍefren, i d aɣ-d-islan. Atan teslam-d i Muḥend, ihi ma yella twalam yiwen ur iwufeq ara tamuɣli-agi n Muḥend Abu, atan ur d-iqqar, atan yewjed i wakken ad ixdem askasi yid-s, yakk aqbayli, yal yiwen ma yella tiktiwin-ines mgaradent ɣef tmuɣliwin n Muḥend, ad d-iruḥ i wakken ad iskasi akked Muḥend, ad nwali, wigad i d-yettwalin tikkelt-a, ad walin anwa i yesɛan lḥeqq, anwa ur yesɛin ara lḥeqq, s ad nemlil d tmuɣliwin nniḍen, d tidyanin nniḍen, d isental nniḍen, d udmawen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.